Era Radio Dengigele. جنابان نوشنا رادیو دنگه گلدن باش کدرن هجا ایرو سسیه نیسان 2024 چهارشنبه لبروکسل ساعت 13 آمده ساعت 14 امین نوچه نوا روز پیشکش بکن دست بکن چند سر نوچه لوانه سرهلدانا گل دروجا دویم ده دومه دم پارتی جوینا خوی لجنه گشتی ایرو لور لوانه پیکانی NPG gerilla piroz kirin HPG nasamaya du şeydan eşkere kir. KCK hafte pencemin sal roja jidayek buna reber Abdullah Öcalan lehemu galan piroz kir amaraji lebenda mivanin khoyen çare nisaneye. دوباره روش باش کدرن هجا گل لی اراده خواه خودی درد که ول وانه سرهلدان آنها مش سرسبیده مش که دست بکریه به بشتاریا هفسروکن گشتی اندن پارتی و کیرندن پارتی و به هزاران گل مش بکته لوی داره بردام دکت پایین ده ساعتین پیشته دکلین پیشته دخویانی لوی داره وره داین بریم دست بوانو چام بکن که که دخویانی آده جبو سالوگرا روزبونا ربر عبدالله جلان که جکی گوت جبو آزادی فیزیکی ربر اپو امتیکو شینه بلند بکن کنسه سرکاتی گشتی که جکی به بونه 4 نیسان 75 سال روزا ربر اپو داخویانی دا روزبون دسریده لجن و جوان لگلی کردی ورات پاریس و دوستان پیروز کرد که جکی محسوم کرا olan و مصطفی دا ین 4 نیسان دیریشا دولت آترک ده شهید بون به بیرانین گوت او اولادین لهنگین کردان بون لداخویانی که که ده و هات تگوتن چهار نیسان مزگینیا جنوبه و جنیه جنوبه به دست قصنا هبونا خواه گلی کرد و روژه که روژبونا خواه روژه هبونا خواه دبینه و بهوی رنگی پیروز دکه گلی ما بردیل مزن دا برچاوین خواه و افتی کشین هر روشینه که دن مزن تر کر رحی ربراپو دا گلی کرد بو رحی دموکراسی رحی آزادی و رحی خوشکبراتیا گلان که که دازانین تزین آزادی جنیه ربراپو دو سال 21 در ریا جنین کرد هیم بیتر رونی دکه و گود آستا ایراده یا بلند آجنین کرد جالی سیاسی لشکری جواکی و افراندنه لهمو بشین کردستان هم لنواجنین کرد هم جیل نواجنین جگلین جیران هشیاری و شمندیه که جدی بخورتینه ما اف ده سرهلدانا جنه یا لروشلا ده دید کو به درشما جنجیان آزادی دنگ ودا که جگه دازانین خودی درکتنا لربراپو رابونا لبر فاشیزمیه و گوت پاراسنا ربراپو سکنه که دیجی کپیتالیزمیه رابونا لبر نجات پرستی نتو پرستی سروری امیر رابونا لهمبری دجبریا لخوازه و اکولوژیه پاراسنا ربراپو خودی درکتنا لنرخین دموکراسی آزادی و کیوی ینجواکی انسان سال 21 سکنه که آنتی کپیتالیست و سوسیالیست دموکراتیک آزادی پاریزیا جنی دموکراتیک و اکولوژیکه که جکی دیار کرکو گل دنوروز ده بریار خواه دا و گوت گل مد نوروز و 8 آدار ده بریار خوانی شانتا سکنا سیاسیا به اراده به بریار و به جوشا گل کولگ قادن نوروز و هلبجارتین خواجی نشاندا و وگو هر آسک بلند آچراکیان و هزک خورد آرخصن بونه ام بانک لجنو جوانان گلی ولاد پاریس و دوستین هجا دکن جبر را کرنا تجدید و آزادی فیزیکی ربراپو تکوشینی مزنتر بکن چالاکین به باندور بکن ام بانک هر کسی دکن 4 نیسانه لهر دور کولینه داران بچینن و در دور شیم بکن بله گودار نجا که جکی ده همادمه ده دو جی داخویانی یک دابو لسر هلبجارتنان و بانک لرژیم AKP مهپی کربو کو ایراده یا گل ناس بکن Sadece düz duvar değil. Adımız ne olursa olsun bizler Halkın Partisiyiz. 40 yıldır çökmedik, ayaktayız. Bizim partimiz bir tabela demek değildir. Bizim partimiz halk demektir. Güçlüyüz, umudumuz yüksek. Partimiz demek siz demeksiniz. Dem Demamey, hoş geldin Dem Parti.
گل لیراده خودی درد که لوانه لدیجی خسبا که په مهپی سر ایراده گل چراکی نرازی بونه دروژا دویم ده بردوام دکن به سرانسری باجار وانه ره توهی باکوری کردستان جی ده سرهلدانه ده لأوروپا و باجار ترکیه جی بانگا مزن کرنا چراکین لدیجی خسب کرنا ایراده گل تکرن ویس به مشال لدیجی داربه هلبجارتنه پیک هات بردوام دکه لوانه برتکن لدیجی نداینا مازباتای هفشارداری باجار مزن وانه عبدالله زیدان ایروجی دومن لسرانسری باجار درابین دکانان ایروجی نهاتن وکرن و جحفت نقطه باجار گل مشیا ev meş berdewam dike bi sedan kes li meşê de duruşmên Abdullah Zeydan rûmetameye berz dikin li hinek deveran polîsê şigirseyê kirin li ser vêyekê welatiyan destbidanîna barîqatan kirin hinek welatî heta cadeya Cumhuriyetê Meşiyan ku dibin dorpêçê de ye polîsan bi bombeyên gazê û ava şid êrişî girseyê kirin li aliyê din malbatên ku li Wanê zarokên wan di serdegirtina malan de bî işkenceyê hatine bin çav kirin anên ziman ku AKP hewl dide tola têkçûna xwe ya li Kurdistanê hilîne malbatan bilêv kir ku ne ji mirinê ne jî ji girtîgehê natirsin û ban kirin bêdeng nemînin bêdengî me hemûyan dikuje li aliyê din Stenbolê jî hiqûqnasan nerazîbûna xwe anî ziman daxuyanî dan bi daxuyaniya li ber Adliya Stenbolê hate xwestin mazbataya hevşaradariya bajarê meziniya Wanê Abdullah Zeydan bidine Komele Hukuknasin ji bo azadî OHD û exfalê kurînên civak û hiqûqî tohav Komele Hukuknasin hemdem Koma Parêzerên hemdem Hukuknasin ji bo demokrasî Komele Hukuknasaniya Kartal Koma Parêzerên beşdar Koma Parêzerên azadî xwaz û demokrat Hukuknasin ji bo edaletê piştevaniya parêzeran û hiqûqa civakî daxuyanî didin li Stenbolê hê jî li vê derê li ber Adliyê sekînîne Wanê me got gel îro jî derabeyê xwe venekirin dikanên xwe venekirin çalakiyên şermezariyê berdewam dikin li bajarê Wanê li dijî xesibkirina îradeya gel çalakiyên protestoyî berdewam dikin Polisên Dewleta Tirk li Kolana Cumhuriyet Ordu Meraş Millî Egemenlik Akköprü İlk Nîsan Qişla Orhan Doğan bi kîneke mezin êrişî gel dike di çalakiyan Tomayê hate şewitandin piştî paşîvê jî welatî çûn malên xwe polîsî bi zorê ketin malên welatiyan û bawayekî rast gaz avêtin hundirê malan û îşkence li welatiyan kirin gelê Wanê li dijî zordestiya polîsên Tirk vê sibehê jî derabeyê dikanên xwe venekirin Berê îtiraz AKP û bi piraniya dengên endamên desteya hilbijartina bajarê Wanê hevşaradariya Abdullah Zeydan hat betalkirin nerazîbûnên li hemberî vê berdewam dikin Dem Partiyê li dijî dayîna mazbatayê ya ji bo namzeta AKP îro serî li desteya bilind ya hilbijartinê YSK da Abdullah Zeydan jî destnîşan kir ku hilbijartinê Swêkê Adarê de ji sedî pêncî deng standin lêsaziya YSK ya hilbijartinê ya Wanê biryara nehiqûqî namzetiya min îptal kir mazbata şaredariyê jî radestî namzetê desthilatdariya AKP kir ev bin pêkirina biryara saziya bilinda hilbijartinê û qanûnan hilbijartinê ye Dem Partî jî derbarê mijarê de daxuyanî da got li ser îtiraza AKP saziya hilbijartina Wanê namzetê Partiya me yê şaredariya Wanê ku bi piraniya dengan hatiye hilbijartinê îptal kir mazbataya şaredariyê jî radestî namzetê AKP kirin û me dijî vê li saziya bilind ya hilbijartinê serlêdan kir û demil dest xwest ku ev nehiqûqî bidawî bibe Encamên li Şirnexê jî berxwedana gel berdewam dike gudarên hêja encamên rast ên hilbijartinên Şirnexê bi avahiya Dem Partiyê ve hatin daliqandin AKP bi dengên bi hezaran leşker û polîsên veguhêstî li navenda Şirnexê vîna gel xesib kir rêxistina Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan Dem Partiya Şirnexê pankarta agahiyên ku kîjan partiyê çend deng wergirtine û di hilbijartinê Swêkê Adarê de çend leşker û polîs hatine veguhestin têde bi avahiya xwe ve daliqand di pankartê de hate diyarkirin ku hejmara dengên Dem Partiyê 15,000 û 553 hejmara dengên AKP 11,492 û hejmara leşker û polîsên ku ji derve veguhêstine Şirnexê jî 6,541 e.
برگودانیجا لهمبری و هلوستا نامزد عبداللهات آرواز کجالی AKP و هاتی تعیین کردن و لهمبری 55,000 دنگ و زیادتر تنه 22,000 دنگ ورگرتیه و مزباطه شرداری هفشرداری دانه عبدالله آرواز مالباتا آرواسیان لوانه جمالباتاوی نرازیبون مزن هات جمالباته محمد ساجد آرواز املی گودار بکن. Şimdi size videosunu seyrettireceğim Hesti Koj'da Merdi Goşt o tırşık da maalesef Arvas ailesinin bir ferdidir. Önce bir ne dediğini dinleyin, sonra benim ona söyleyecek iki çift lafım var. Biz kazanmak için bu yola çıkmışız. Kayyum atanmak için değil. Eğer ben kayyum atanmak için düşünseydim ben o zaman bu kadar çalışmazdım. Söyleyeyim samimiyetle ben kayyum olarak atanmak istemiyorum. Duru Hesti Kojo, burada diyorsun ki kayyum olmayacağım diyorsun. Ama bizzat senin avukatın başvuruyor. Sen utanmıyor musun? Kürtlerin yüzüne nasıl bakacaksın? Gerçi onuru olan, haysiyeti olan, ağrı olan, utanılacak bir şey yaptığı zaman insanların yüzüne bakmaz. Ama bu AKP münafıklığı sende bunların hepsini kaldırdı. Kürtlerin bir böcek, bir sinek muamelesi görmüş olduğu yerde sen buna alet oluyorsun. Sende şunu söyleyebilecek bir yürek yok muydu? Şunu diyemez miydin? Burada söylediğin gibi ben kayyım olmayacağım. Benim önüme konulmuş olan bu yalı yalamayacağım diyemez miydin? Varu zikki vahinde birçiye, varu hırsa vahinde mezine. Sen biliyorsun ki Kürtler buna itiraz edecekti. Sen biliyorsun ki Kürtler buna itiraz etmek mecburiyetindedir. İtiraz ettiği zaman bu adam asker yağacak, kanlarını dökecek. Sen Kürtlerin kanlarının dökülmesi üzerine nasıl bir hesap yaparsın? Nasıl böyle bir şeye alet olursun? Ve biliyorsun eğer sessiz kalsalar Kürtlerin diğer bütün yerlerine kayyım atacaklar. Sen bu kadar iğrenç, bu kadar aşağılık hem de Kürtlere karşı bu kadar haysiyetsizce bir kumpasın içerisinde nasıl yer alabildin? Goro Hesti Kojo, Goro senden utanıyorum. Goro millet iradesine sahip çıkmak mecburiyetinde. Sokağa çıkacaklarsa bu adam öldürecek onları. Bu kanın her damlası senin elindedir. Sen buna onurlu bir davranış gösterip ben bunu kabul etmeyeceğim diyebilirdin. Demedin. Bu kanın her damlası senin elinde olacak. Goro bu alçakta alet olmayacaktınız. Arkanıza takmış olduğunuz Arvasi soy ismiyle siz bu alçaklığın objesi olmayacaktınız. Goro Hesti Kojo, sen Kürtlerin arasında nasıl dolaşacaksın ya? Ama sen dolaşırsın. Onur yok, haysiyet yok, vefa yok, insanlık yok, vicdanlık yok. Varsa yoksa makam, mansıp, para. Goro Hesti Kojo, sen Kürtlerin kanı üzerinde Karun olsan ne olur, reis olsan ne olur? Yazıklar olsun sana. Eğer varsa orada Arvasi büyükleri senin bu Hesti Kojduğuna ses çıkarmıyorlarsa onlara da yazıklar olsun, onlara da. Böyle bir virangi bangi Abdullahat Arvas tekirin Malbatawi Malbatawi bir virangi bank lekir bangi mezinin Arvasi jidike ku bangi mezinin eğer hebben lehberi ve helwesta Abdullahat Arvasi denge xwe derxînin ku vê serlêdana xwe ya ji bo mazbatayê paş ve bikşîne mazbataya Abdullah Zeydan lê vegerîne. Mergudanêja em dixwazin li ser rewşa piştî hilbijartinê li Bakurê Kurdistanê nirxandina rojnamevan heval serdar altan bipirsin. Heval serdar roj baş tere?
Eval Serdar gelek spas kim tej despeki berial bijartine hatta naha bijartine hunj nez ve dişopinin encamê ku derketin nerazî bûn kirinin AKP MHP kerem bike çend qiyam müştere ve daqatinin kerem bike nirxandina ve çi wekî rojnamevan. Bunu rastı pişti hücreti ancak cübe deket bu hale tekçüyle ki derbere iktidar AKP MHP'de PKK'tı her gel bir şekilde şu sersandı ve ancak ki baş atacaktim ve bunu kırdıracağım bunun Eval Serdar bu bora dengete ne baştı bir xışxıştı ama 5 dakikadan hev bidin tabigarın lwani jidaqyani he. Emin olun. Geçen gün Bahar bikin ne de söylemiştim. ve rojil mitinga wane jim gotu bu wan dili Kurdane wan dili Kurdistan'e. Van ortaya koymuş olduğu onurlu duruşuyla Wan sek naxoya bir Rumetsku derxistiye hole bivi avayı taleplerinin talebin demokrasi u azadiye Kurdan bi kayyum bizim bi politikayın zaxte nikarin jole rakın ve bersi ve de nevroz edeji de bijartın edeji ve bersi ve daye. emin olun. Bavar bikin ku lüku Nerede? Nerede? Ne zaman? lüku dere kengi Adını duyarsak nave wani em bibihizin em bu şanaz dibin em serfrazın 2 dönem iradenize kayyum atayanlar du devr kayyum avetin ser iradeye ve bir kumpasla ev kes nah jinu ve bi derbeyek siyasi bi kumpase ki bir yargı darbesiyle birlikte bi derbeyek darazı carek edin duhazın iradeye gele wani gasp bikin peki buna izin verin. başı ma emi destur bidin ve yeke Emin olun. bawer bikin ku hun Bugün buradaki bütün baskılara îro tevî hemû zext û zordariya li vê derê jî li gel cop û rağmen çekên wan li ger dîpçikê wan ve li vê derê mil dahev û bihev reman ne onların siyasi darbe bi vî awayî ne derbeyê wanên siyasî ne darazên wanê siyasî ew ê bi ser nekevin li ber vê hêza we ez soz didim we em soz didin we. Eval Serdar. Alo. Alo merhaba Eval Serdar. Eval Serdar gelek serxete teravesinin demate hebe Van halkının iradesine hiç kimse gasp edemez. Tu kes nikare irade gele wanê xasip bike. Li qadên mîtîngê jî min got bu li Enqerê li wan dehlîzên tarî wan hesabên ku li wan deveran têkirin li wanê li qada Newrozê li keleha wanê qelibî û perçe perçe bû ev planên wanên li dehlîzê tarî çêkirin. Değerli halkımız, Gelê me bi rûmet. zannediyorlar ki Ew dibêjin ku haksızlığı da sineye çekeceğiz. qey em ê vê neheqiyê qebûl bikin lê em carek edin ji vê derê bibêjin ev neheqî ev bêhukûkî Yok sayan ev tune hesibandina îradeyê gelê Kurd em vê zihniyetê qebûl nakin em ê vê ferasetê qebûl nekin em red dikin. Van halkının, Van gençlerinin, Van kadınlarının iradesini İradeye jin û ciwan û gelê wanê mazbataya wan için ji bo teslîmê gelê wanê bikin em bang li wan dikin. değerli halkımız Gelê me bi rûmet. yine Eval Serdar. Alo. Eval Serdar atar bibore gihan aynı dakikayan rasatın lev rasatın. Eval Serdar atar kerem bike
ev nerazîbûnên gel hûn çawa dinirxînin çavderî nirxandinê we çi ne wê encamekî bixwe bînin Belê ya rastî dema mirov lê dinêre bertekên xurt derketine holê encamên hilbijartinê kêf û coşek digelde ava kiribû lê belê hezm nekirin vê yekê û herêmekî wekî wanê ku ji çarde şaredariya her çardên wî jî jêla Partiya Demê ve hatibû girtin hatibû qezençkirin helbet xuya ye ku ji hêla iktidara AKP MHP ve nehat hezm kirin û bi vê encamê yani bi vê derbeya ku dixwazin li vîna gel bidin dixwazin her wiha rêyekî ji xwe re vekin yani rêyekî çawek tê zanîn demên berê her du done demên ku derbasbûyî bi dema kayyûma tayin kirin bi vê awayî xwestbûn pêk bînin dîsa bi heman şêwazê dixwazin rêyekî ji xwe re vekin da ku li tevahiya şaredariyên Kurdistanê bi vê rengê desteser bikin kayyûm tayin bikin û xwest bikin helbet ev car ez bawerim bîna gel îradeya gel sekna wan û protestoyên ku li derketine holê rê nade vê yekê îro vaya we jî dûşana xwe de diyar kir li Wanê bi hezaran însan civîne û her wiha ne tenê ew ji derve jî bi tevahiya partiyên siyasî û kes û kesayet û sazî û dezgeh tev li Wanê ne û ji bo ku vê darbeya li hember vîna gel pêk tê paş ve bê girtin an jî pêk neyê îrada xwe nîşan didin ez bawerim eger ku bertek bi vê şeklê berdewam bikin di hêla siyasî de jî dengeyên hên xurtir derkevne holê û gel vîna xwe xwedî derkeve dengê xwe derxe neheqiyê qebûl neke ev biryar wê paş ve bê girtin hêj dereng nemaye dikarin yekî bêjin ev anha helwesta Wanê eger li Wanê encamek erenî were bi dest xistin ev dibe ku bandorê li deverên dijî bike wekî Şirnex li Rihayê dîsa bi lîsê li Qersê heman awayî gelek devera hîleyên de ku dolap hatibûn kirin hin ji van devera yek ji herêma bota bû li Şirnexef pêkat li Belîsê pêkat her wiha li hîlwan unzanil curnê reş hilbijartin hate betal kirin tê xwestin ku pey derpey bi vê awayî hindik jê veqet bînin û paşî derbeyekî mezin pêk bînin lêbelê eger ku li Wanê serkeftinekî bi dest pê xistin helbet encam ji vê yekî nayê girtin û ji vê biryarê jê paş ve mecbûr bînin ku bavêjin eger ku ev yek pêk were wan carekî dî ji hêla gel ve wê bi dest xistin û her wiha ev ê jî be mînak li tevahiya Kurdistanê ne tenê li Kurdistanê jî li Tirkiyê jî be mînak da ku kes carekî dî destdirêjiyekî bi vê rengî neke ji li hember demokrasiyê li hember vîna gel hereketekî bi vê yekî pêk neyî başa gerek spas dikim heva li Serdar Altan dem baş xebat xweş dere çawa dem baş Bergudar Nêja li Wanê bi beşariya bi hezaran welatiyan endam û rêveberên Dem Partî û hevserokên giştî daxuyanî berdewam dike tuncer bakirhan aqabtina xwe didûmîne درێژ بکەم نەها دناوبەرە مەدە پڕ میوانین بڕومەت بە قیمەت هەنە Konuklarımız, misafirlerimiz başımızın üstüne geldi. میوانên me ser sera ser çavara hatine ji bo piştgiriya we hatine vê derê îro Teşekkür ederim. Em jî spas dikin ji wan re û ji vê derê careke din MHP iktidarına seslen. bang li iktidara AKP MHP dikin. Bu halkın iradesine gasp ettiğiniz müddetçe kaybetmeye Herçend ku we îradeya vî gelî gasp kir û mahkumê têk çûnê yoldan dönün. ji vê rêya şaş vegerin bizîvirin ev ne tû rê ye ev rê dernake ve tu deverî Bir olduğu gibi bugün weke doh îro jî hesabê wê çewt perçebûn nivê derê Bun her bugün der peşvazya ve der yekitiya ve der
belediye emnestinen emnaçın derece em cemveri em balalı. Belki bana işi asasını bakın. Mola ve hava buğun her biçim. İnşallah. Beri Tuncer Bakırhan Hevseroke giştiye den parti Tuncer Bakırhan veki dayı got بحزاران بپشکریه بحزاران گلان رهبران شخصیتان سیاستمدارن نو نها و ایبری داخیانی دیدن اف داخیانی به دام دکه تونجار باکرهان گوت کو حتی کو ام مزباطایا بلدیه نستینن ام ناچن تدری رابردویا قریش یا دادگری AKP'yi Çavuşoğlu ku biryara Zeydan dayı de ajansan da hatta parvekirin seroke dadgaha cezaya giran ya pencemin ya Ahmedi Erhan Çavuşoğlu'ya ji solhaneye u ji malbateke hefkar ya ku ji DYP derbasi AKP buye دادگر چاوشوغلو پشتی شهر دستلاداری پازده تیرمها 2016 لعالیه دستلاداری جهه خواگرد گلکس جکاراویتن چاوشوغلو هر دم لسر حساب خواهی مدیا دیجیتال تمی پسن سروکومار ترک اردوغان دده دماکو چاوشوغلو سروکاتی جه کمیسیون عدالت یاوانی ردکر آمور نارکوتیک ین برویا امانت یا عدلیه وانی وکی آرد هاتنه قید کرن پشرجی هاتیه فروتن دوی مجارده 4 dozger hatin darizandın. Yek jivanji Çavuşoğlu bu jiber lepirsina bertili Çavuşoğlu sürgünü dadgah heremi ya Erzurum'e hat kirin. Pişre li ser daxwaza Erdoğan Çavuşoğlu di sala 2022 ande jibo endamtiya dadgah adliya herema edeni hate bijartin. Rojnamevan Fırat Bulut tekildari malbata Çavuşoğlu evagahi parve kirin. Tekiliya Erhan Çavuşoğlu یا با AKP're li Solhanê piştî şerê malbatan dest pê kir. Şaredarê Solhanê yê DYP'yê Niyazî Çavuşoğlu di vî şerê de sujdar hadîtin lê ji sedema ku kete nava AKP beraat kir. Di sala 2009 de dem an Niyazî Çavuşoğlu ji AKP bu namzet û bi ser ket. Birayê wî Erhan Çavuşoğlu jî piştî têkiliya bi AKP re di aliyê karê adliyê de her dem bilind bû û her cure qirê jî kir lê ji aliyê Erdoğan ve hate parastin. Berê ev Erhan Çavuşoğlu'ya serdozgerê Serokê dadgah cezayê giran ya pêncemîn ya Amedê ku ev biryara Zeydan îptal kiriye û mafê wî mazbatayê jê wergirtiye. Hê jî vê peywira xwe berdewam dike. Ki bi biryarekî ev biryar girtine lê vê sibê bi parêzerên hêja re bi ketkarên dem partiye re mexebat sekmeşand û me îtirazek mezin avêt berdestê YSK'yê li jineya bilindiye hilbijartinê me îtirazek mezin şand ji wan re vê sibê. Niha gelê me ebrumet ev îtiraz hatta ku encamek fermî bigire hatta ku îtiraza me were qebûl kirin dem partî tevî we gelê me hêja wê têkoşîna demokratîk bi awayek bihêz bidomîne hatta ku ev biryar bi awayek erênî li me vegere. بارویا رحی یا اوهدیجی گوت امیرندن فراستا قیوم لجرن رشی دم پارتی ده بجارتن عنده بسرکتیه لیبریارا نوکرن هل بجارتن هات داین بارویا رحی و شخ اوهدا رحی داخیانی یکدان دیار کرن کو بریار بر هما فراستا قیوم او گوتن امیرندن فراستا قیومان ده داخیانی ده دیار کرن کو او لجم گلی جرن رشن اوهدا رحی جی داخیانی بلافکر و دازانین کو او بریارا قیوم قبول لکن و جبو اراده گلی جرن رش
سری لهمو رین حقوقی بدن لوی درجه لجرن رشی برخوادنا دم پارتیان یا گل بردوام دکه. بری گودانیجا جالی دنفه جبو چوینا آماده کاری هنه تی پایین سبه گل و د پیشنگیا سازی و رخصترین خوده ببونه یا 75 سالوگرا روشبنا ربر عبدالله هجالان بمشن آمارای الامارا جی گلک آماده کاری هنه جبو پیشوازی کرنا میوانین خواه ام هوددن آنها خواه بگینن محمد öcalan برای ربر عبدالله öcalan بله دوینا بریده NPG و HPG داخوانی هنه دیسا تجش و فد مده جبو اراده گل جبو خودی درکتنا اراده گل داخوانی دان NPG جبر سرکفتنا گریلایان پیامک پیروزباهی و شانت داخوانی فرمانداری بریارگاه نابنده پاراستنا گل NPG ده هاد گوتن بری هر تشتی امو هفرین هیجا همویان به هستین شورشگری جدل سلاف دکن کو بویرکیه که بلند و رح فدایی اپوی تبل اپراسیون شورشگری یا شهید جوان شهید آندوک بون و ججنا وجینه یا گلی کرد نوروز برنگی که هری بواته پیشوازی کرن دو شخص شهیدین می نوروز اکین و جانشیر ده کو به هلوست کوای همدم مازوم دوان نوروز آزادی پیشوازی کرن آگر نوروز گش کرن و در بینگران لارتشا ترکا میتینگر کرخستن ام همو شهیدین خواه برزداری و به حرمت ببیرتینن نپگی گوت نوزی آداری لقاده برخودان آگری آمدی لنوانده 4 بارگهین ارتشا ترکا داگر کرل 2 بارگهین گرین کاته خستن کو تانق و چکین گراند پاراستن پشتی کو به تکنیک و تاکتیک که تایبت در بگران لدجمن هاته خستن چون سر چپرین داگر کران برسوا پیویست جه دسوردانا دجمن آب تانق و توپان رهات داین و هر دو بارگهین دجمن این پاراستی دا آسه که گرینگ ده هاتن امها کرن همو تدبیرین ارتشا ترک آداگر کر به وی چالاکی هاتن تک برن و اپراسیون شورشگری یا جهش باستکان و هاته کرن بسرکفتی پیکات نوینده پاراسنا دستی شانکر کو گریلا برح نوروز مینا بازکی پینچه خوال بارگه ها دجمنا هری پاراستی یا لقادی خست و دربک گران لارتشا ترک دا و گوت ارتشا ترک آداگر کرل هم بری وی که نکاری تشتکی بکه انجامین اپراسیون شورشگری و شارت و هلدا پیشی لدیتین و باندورا تکنیک و تاکتیکا هپگی بگره گلکی بواته بکن نوروزا گلی کرد ایولاد پاریز با اپراسیون که شورشگری یا سرکفتی هاته پیروز کرن ام همو فرماندار و شروانین ده هر اصل اپراسیون شورشگری یا شهید جوان شهید آندوکته برح نوروزی تبلیبون پیروز کن نپگی دیار کر جنازین هبره اکین رودی و جانشیر شیروا کو ملیتانین هجای ناپوی بو دنوا شهر گراند هاتن ورگرتن کو او یک میناکه که وفاداری یا مزن آجبو شهیدان دلسوزیا بنرخانه نشاندانا ملیتانیا فدایی یا اپویی یا خودی درکتنا لشهیدان و هبرین خواه چلاکیا و هین بواته و هجا کریه جبر وی هلوستا و امهزا اپراسیون شورشگری جاره کدن پیروز دکن هلوستا و سلاف دکن هبرین هجا هر نوروز جبو مه بویا وسیله دسپکن نو پینگاوین نو هلوستا و یکو نوروز برح نوروز پیشوازی کر نشان دا کوته کوشنامه سالا نوجی و به همان تمپو ریباز و انجام گرتنه در باس به ام دوی باوری دنکول سر وی بنگه هونه خو هین کور بکن و سرکفترین هین مزنتر به دست بخن بله حوال محمد öcalan سرخط تلفنی روز باشوره روز باش هوال محمد ام گلک سپاس دکن هم نوروزاوی در باسپی پیروز دکن هم جی 4 نیسان سبهیه ام پیروز دکن 75 سالوگرا ربر روزبونا ربر عبدالله öcalanه لاماره هون هر سال بکیف خوشی میوانان پیشوازی دکن جبو میوانن سبهه چه آماده کاری هنه نه tabii راست نری ببیجه سر با چند سال دولت tabii به هر رنگی و یعنی سرو کلی هدف آخه روزبیناوی یعنی تشتکی ایسانیه تشتکی و نهلکی روزبیناوی پیروز بکن نهل دورانی اگون هر حالیسا بنده کپتر مزن داتینه هم جروا هم جروا
Yani batıştan ne kabul kırın? Yani tişteki ki hem işani olarak hem siyasi olarak yani batıştan ne kabul kırın? Ve bende çavi bişken. Evet. Yani sonra tavranma mezun ve bende çend salın yani hart işti irada milletteki irada geleki bir sarıfta gerede rojbinavi nehelnen piroz bükün. Yani batıştan ne kabul kırın? Ama akiyem bükün yani tabi rojbun vesilaka hakkı her insaniye hakkı her şahsiyeti tarafı şahsiyeteke ama ben de kamazın çekine ve ben de bir rengi varaş kenandın. Yani gerek ki hurunla belki sıvacınla yani ne tek rojmuna tarot biliyoruz bikin. Yani sarı ne iki dere ne belli ne rastı vay aslında am rastı are rojmun piroskirin hakika o maraji haskerne sarı faj hakiki meşhuri mezne ama vebrin sarı ne iki dere va tişteki bime yani ne garibe her kesibe daniye havale ma siyaset dikin hem mücadele dikin an her tişti rast dönse belki hem bir rastiye gel eğer hem rast nevin an nagine rastiyeci binere ve ben de imraladati eğer hem neşkenin liverin ne belli çar insan Cibirda dest verdik ya. Her çar insanlar ve dere liverin ne belliye yani. Çünkü agaya keticiyetini ne parizara malbat olarak bana hep bir çuyu hati azim yani kesi agayı tene yani lüküne hene tenene ve rasta baş bişopinin her ve nakin ina bika belki horo per dünya sıva per daranga ambi vay sana lüküne sağın nasağın hene tenene Cüvesinden roje baş piroz kanın bike. Lorta tişteki gayri meşhur ya. Tişteki ne kabul kirin ya. Yani ina bike nakazım ki benim yani vatıştan ne kabul kirin. Banka vaziye ma bey ma daviye var benim cigerli kurda. Demokrata aydına. Yani çar insanlı ve hukuk. Yani 3 سال در باسیم که یه سال چارانه خبر تنه هنه تنه yani Bangladeş'e az demokratik kuruma kagera avisan hakları sözde Avrupa Birliği emri balçık ve yayınıya dikine yani merkezde yani bir Avrupa'na yani güney ya batıştan ne kabul kirin yani avisanlar ikilerine arası var yani azbin var yani Bangladeş'e az Kurdar binere mala saruk her kesir ra vekiliye dari vekiliye ama 2 kilometre 2 gün danal bedere mala batike dari arabo marabo duraniye gün tafkına yani abi ya vatıştan ne kabul kirin yani septe tüy pişiye ne ki paşiyet ne kaydı ki yani bir kenayı azrak var böyle yani ام باورن رخصنین کورد سازی رخصنین کورد و بهز اخوایس بهجی جرکده مینا بریجی وام بندین کولدورا آمار هاتنه دانین راکن ام گلک سپاس کن اول محمد جلان دم باشوار خبات روز باشوار محمد خوشیده سلام و حرمت
برگودانیجا روزبنا ربر عبدالله جلان ده هفته و 5 سالیه ده تی پیشوازی کرن تی پیروز کرن وکی محمد جلان گو افتشتکی انسانیه سازی و رخصنی کرد تفکر آزادیا کرد دیار دکه جبو خودی درکتنا تکوشین و برخودنا ربر عبدالله جلان و فکر و رامانا جبو آزادیا گلان و جنان و جوانان به ویرانگی باوی که سمبولیک در روزبناوی دژی به بیرتینن و سلاف دکن و پیروز دکن وکی محمد جلان گوت مالباتاوی جبو صبح روزا 4 نیسانه لبندا میوانایه گوت مالا سروک جر کسی را بکریه از بواره لآمارای لسر سفریا روزیمه گل کرجارک دن وکی مگود خامده دکه که روزبنا ربر اپو پیروز بکه ربر عبدالله جلان به پیام کود سال 2013 شاند بو پیروز باهی و ها دوگود دوستن هجا گریمه برومت هوالین جن این کو جیانه هر روز نو دا فرینن هوالین من این جوان این کو آگری گرو تکوشینه دلی خواده دجین از و سلاف دکم بریا هر تشتی جد هزاران کسین کو چونه آمارای و روزبنا من پیروز کرنه سپاسین خواده کم و سلاوین خواده شینم گرینگیا و روزه روزبنا من آشخصی ویدتر و جینا گلکی یا جنوبه از باوردکم کو من خدمت و حرمت خویا مزن جبو گلی خواه حتی جه کی تمام کریه ایدی پیور آویه از دوی باوریه دمکو اف پیورا کو و بری آنیه جه جور شونده جی و بینن جه از باقل همو کسین جو خورد بیجن از خودی رومتم دکم بیکو بیجن از خزان دولمند جن میر جوان کالو پیرم لگوری پیواجوی تف بگرن و پیش بخینن دوی هر کس وی باش بزانکو و ایدی جیانک جدا پیش بکوه بلا هر کس جدل تبل پیواجوی ببه ینکو وی پیواجوی درخن هولی گلی میا و گلین منه من هودا از جیانا آزاد آب جنیر پیش بخینم هینا جی هوددم جن خودی هیزک مزن آکو درفتین جیانا آزاد درخن هولیه از پر باشم حتی داویجی از باش بم دوی اساسی ده بباوری خویا با آشتی هر کسی سلاب دکم ده سال 2014 ده جی ریبر جالان اف پیام شاند بو از همو هفرین خواه جوان و جنین کو خیالین خوین آزادیه ده کسایتا من ده کرنایک و بر با آمار و دمشن سلاف دکم تکوشنامه آزادی کو 40 سال بره ما بگوتنا کردستان میتینگه دست بکر نها به فداکاریا و کدا نرخین ما یه نای نقاش کرن و تکوشنا بریاردار آهمو سازین مهاتیه برژیانا خوری و برنه افردنگاری باخچه کی گلان بو کو پر ناسنامه پر چاندی پر باوری و پر راستین جدا هبون لکرکا هفدجین آواکرنا جواکا آزاد تنه به پیش خستنا رویبرین خواسریا دموکراتیک و پیکانبه آواکرنا جواکا آزاد انجاخن بمروین آزاد پیکانه ازیرو لآمارا بواره لسر سفریا روژیمه بباوریا کو به هفره لولاتا کی آزاد ام هفدو ببینن و هم بیزدکم سالی جیانا تجمرا بو اوین داری شحاب سالی حیا هفت سالی جیانا هپگیجی ناسامیا دو شهیدین خواه اشکره کر شم دخوازم ویجی باره پار بکن گودار نیجا هپگی ناسامیا گریلا اکین و جانشیر اشکره کر گود اکین و جانشیر دروژا نوروز ده هیزا پکیکی یا نکاره بیتک برن اثبات کرن نوند راگهاندون و چاپمنی هپگی درباره شهادتا گریلا اکین و جانشیر ده اف داخویانی دا مده داخویانی خواه 21 آدار 2024 اندر راگهاند بکو هوری اکین و جانشیر 19 آداره لحریم روژوای اضافه شهیدلیل شهید بونه گریلایان 19 آدار 2024 لحریم روژوای اضافه شهید دلیل اپراسیون شورشگری یا شهید جوان شهید آندوک لدرخستن در بین گران لدجمندان هوری اکین و جانشیر دو اپراسیون شورشگری ده برح نوروز چون سردجمن و به فدای شرکرن و شهید کتن هوری اکین و جانشیر برح فدای اپویی و بی اراده بون میناکا هری شیمبر یا مشا سرکفتنی و نشاندان کو پکیک پارتیا نوروزه و تکناچه هپگی سرید مابات شهیدان
شهیدان جگل کرد ولات پاریز را سرساخی خواست و سوزا پیکانین آرمانجن شهیدان دا ناسامه شهیدان جی و هایش کرن دیلارا ölmez بناسناف اکین رودی لآمده جدایک بویه ناوی دایک نصیبه ناوی باف حسامتینه 19 آدار 2024 لزاپه شهید بو کمال مروان اوسو بناسناف جانشیر شیراوا لعفرین جدایک بویه ناوی دایک بهار ناوی باف مروانه 19 آدار 2024 لزاپه شهید بو هپگی لسر شهیدان و ها گود گریلا اکین لآمده دنوا مالباته که ولاد پاریز ده جدایک بو به چاندا جمالباته گرتی به دلسوزیا بنرخین جواکی انگلی مرمزون بو راستیا دجمن فهم کر هند تمنه که بچوک ده لیپرسین کر به چما خالی وی ده گرتیگه هدیه دمال زانینگه ها مارمارایجی دست بخواندنا بشا روش نموانی ده که جوان شورش کرین ولاد پاریز ناسته که جوان بباندور ده به و بوان ره ده و دستینه 2014 جی آمدی تبر نوار فنگری لادبه و پروردا پیشیجی لویدر دبینه فریجیانا گری لادبه دیدم ایریشا دایش لهمبری روجاوا به هر ساتور هلدانه و لسر اصرار خواهد تبل شهر بوم جارا دسپیکی لور بو شهد کو انجاخ بتکوشینه که لسر خطا فدایتی سرکفت مسوگر ببه لسر ویبنگه به ایدئولوژی آپوی ربویک و به تمامی خو فدایی تکوشین آزادی گلیمه کر لسر اصرار خوی ازیده ده برخوادانا لحرما روجوای زاپی شهیده لیده جه گرد 19 آدار 2024 تبل اپراسیون شورشگریا شهید جوان شهید آندوگ بو بچار خو در بینگران لدجمن داد روجا نوروز ده تبل کاروانی شهیدان بو هبری جان شیرجی لعفرینی لنوا مالبات ولاد پاریز جدایک بو بوی چاندی مزن بود نوا خباتین جوانین ولاد پاریز ده جه گرد بو یک جه کادروین چالاک جوانین ولاد پاریزین شورش کر 2018 ده شهری لدیجی داگرکری عفرینی ده بریندار بو پشتوی بریاردا کو تبری تکوشینه که اکتیف ببه جیاین کردستانی وکی قاداکو کاربه لدیجی دولت آترک برنگه که هری به باندور تکوشینه دید و بری خدا جیاین کردستانی بو گریلا ده انجام اصرار خویا مزن ده در باس هرما روجوای زاپیا شهید دلیل بو جبو اپراسیون شورشگری لهرما روجوای زاپیا شهید دلیل هی باشتر پیش بکوه و برفره به پیشنیار کرکو لسر اصرار خواه تبل اپراسیونا 19 آدار 2024 بو و دشرده در بین گران لدجمندان به فدایی شرکر و شهید کد لدرو الأوروبا جيل دجي دا خسب كرنا إرادة جل ألواني وجلك دفرندني كردستاني بانكنا بانكا مذكرنا شلاكيان هي تجش لدجي ضربة هالبجارتني بانكر كورديناسيون تفجر جواني شورش كر تجش داخياني وشانت ونرازيبون نشان ضربة لإرادة جل كرد ألواني دا بانك لجوانين كرد جل كرد دوسين انترناسيونال كركو لدجي دست سركرنا إرادة جل دسري دل هامبورغ كولن شتوتغارت هانوفر باريس مارسيليا برن و امستردام لگلک باجاران تولید چالاکیان ببن فدمده نروژی لدیجی دست گوت لدیجی دست سرکرنا اراده گل دا کوین کولانان فدراسیون جواکین آزاد این مزوپوتامیا لنروی فدمد تکداری در بیاکبی آلوانی داخیانی نویسکی دا گوت دست سرکرن و دست وردانین شردارین بوین آزاد اگلان جالی دستراداری فاشیست AKP MHP و باوری آمیا به دموکراسی دخبن گمانان بویرین کلوان هیلوان شرنخبت لیس خرس و گلک جیندن قومینن نحقیه که مزنه لهمبری دموکراسی و ویناگل لدیجوان پیکانین دش حقوقی دستراداری فاشیست AKP MHP دوی ام به هورتی بکشن تواهی پیکاته مجلس و کمونین فدراسیون ما ورن ام جبو آشتی و آرامی ولات خواه پشکری بدن دموکراسی آزادی و عدالتی ام به هور خورتن و امی به هورجی بسر بکوین بلکودانی جام هاتن دویا وانوچه خوی نواروجه لالیدن سبهجی سبل روشلات کردستان مراسیما 1000 دفتر درخستن هر سال 4 نیسانی وکی همو سالین بوری لگنده دگاگای یه نفچه پالنگان یا روشلات کردستان